roha ni tingki on, di na ro hamu na gabe marsomba di jolo nami dohot na diboan hamu dohot ringgit dohot di na mamboan angka na marmiak-miak na martanda tu hami. Hami pe antong mangido tu Tuhanta Debata asa dilehon di hamuna tu tiona angka mual tahuonmuna tu joloan ni ari on. Asa tu na marmiak-miak ma angka na sinuan-suanmuna di juma, tu sehatna ma angka jolma nang di huta. Holan hata mauliate pe, hualashon hami tu hamuna. Songon i ma hata amang na malo nami. Tinahu baen na tio, pinadomu panuhatan. Baen ma sitio-tio, baen ma tu parsahatan. Ala sesuai joujoumu, jala huboto hami di naung marujung ngolu laenami apala tingki on. Hombar di haroronami na dohot do hami na marhabot ni roha, baik pe songon i di parjongjongnami, molo di angka poda, di angka ianakhonna, nunga tung godang poda dipatupa natoras on, natorasna. Molo songon hami, molo tung pe di angka haroronami, holan boras pir, Marhitehon di angka boras pir na hupatupa hami, anggiat songon hata ni situatua i asa pir pongki. Bahulbahul pansalongan di podipodi ni laenami naung paholashon on, jomukjomuk ma pandapotan di hamuna jala tiurtiur ma angka nang sinadongan. Ima tutu. Keluarga nami, boru nami na marhabot ni roha. Di bagasan sadari on tung i nama las ni roha nami ala rindu hamu hubereng hami. Amangboru, lae, iboto, bere, sude. Di haroro nami on nga ibereng hamu. Manang torop so piga pe las ma roha ni bagi nang tondimuna. Ianggo siboan nami nang sibaenon nami ndang adong hamu amangboru. Molo pe adong na tarboan hami holan boras pir do. Las roha ni bagi nang tondimuna. I pudipudian ni lae manang amangboru na paholashon on, sehat-sehat. Jala di bagasan sadari on songon siingotonmon angka amangboru, lae dohot iboto. Songon on ma hape, unang adong lungun rohamuna, unang dao rohamuna, alai i do tingki na pinatupa ni Debata saonari, borhat ibana tu hasonangan. Adong do hata ni Debata na mandok i ma di Korin, 1 Korin 15 ayat 26. Mauliate ma di Debata. Ala dibaen do hamu hamatean i, i do sipasadion jala i do sipasohoton. Jadi molo hita na marorang tua sasintongna, boi do lungun rohanta. Alana molo boi tarpasading hita ni angka hamatean, ba boi ma na rap hita mangolu dohot natorasta on. Alai ndang i sangkap ni roha ni Debata. Alai parjolo pe nasida tu hasonangan i, i ma amangboru on, lae on, ba i pudipudian ni lae on, di hamu keluarga Girsang, boru, bere, sude ma hamu. Asa songon hata ni umpasa ma dohonon nami, asa bahut ma dungdung ninna tu pilopilo na jagar. Sai ma di hamu na lungun, ro ma na jagar. Ima tutu. Holan na siboan boras pir mardalan ate. Naeng hupasahat hami songon boras pir na huboan hami. Baen tortorna na hombar tusi. Dalan ni tamiang nami. Anggiat tamiang nami tongtong asa gabe tumibu tarapul di angka rohamu. Hombar do i ndang mangalaosi hami di angka poda, hombar di angka hata ni natuatua. Ala hombar na hatamu do na mandok, ba opat ma na sian hami. Alani i, hujolo ma iboto nami. Songon dalan ni tamiang nami nangkiningan do i. Anggiat tongkar na mangihut on sada roha ni angka iboto nami dohot lae nami, bere nami saluhutna. Dapothon amang gondangna. Situtu roha nami di angka pasupasumuna tu hami. Asi ma roha ni Tuhan manjangkon ma nang di partondion nami ganup. Holan tanga parsomba na boi tarpatupa hami di na laho mangadopi hamuna angka raja i. Las ma rohamuna. Pargonsi nami. Baen tu gondang somba i. do hami. Hombar di na martandaan juhut na marsaudara, tongtong ma i tangiang nami tu Tuhanta, anggiat martanda ma tutu di angka na uli na denggan pasahaton Debata di tongatongamu. Ima pandohan nami, las ma rohamu. Baen sitinjau dapot tu pasahaton. Amang horong nami on. Ba, anggiat ma ulaon angka na uli tadingkon ni amang boru nami on. Jala horas hamu na pinompar ni amang boru nami on. Ba, di hata na jempek na holongku, ba ima jo sahat ni hata. Godang pinasunat sahat tu hamu ma, ima sahat ni hata. Parmisi nami. Hami na pasahathon haulion ma tu pamoruon nami on. Asa bertemu jo godang na partisip. Hami hulahulamuna dohot songon angka boru nami on dohot angka ibebere nami. Dison ala nunga adong joujoumi tu hami na boi tapasahat hami dalan ni pasupasu mangido Tuhan, tangiang tu Tuhan i. Ba tung tipis pe na boi tapasahat hami, las ma rohamuna, ima sahat hata sangkali. Sahat hami ma tu hela nami dohot tu pahompu nami. Dalan ni pasupasu tu hamu. Asi ma roha ni Tuhanta. Diramoti Tuhan ma hamu, tarlumobi songon pahompu tu sisedi. Lias do roha nami nian na sangkali on mamuriari angka hamu bebere nami. Alai anggiat ma sahat do dijalo hamu. Ba tu sada ma rohamu, nunga tataruhon amang boru on. Ba dapotan uli ma hamu sude, ganup marsisada-sada, songon angka hamu di na. Ulos torang ma tu pargellengon nami on. Asa bertemu ma jo godang na hombar tusi. Di hami angka pargellengonmu. Marhite tangiangmuna tongtong do pangidoan nami. Asa anggiat sinur ma boru dohot angka pahompumu. Asa boi tarpasahat hamuna saluhut angka hulahula nami. Di angka na hurang lobi, di angka pangaraho, di angka pambahenan nami, marhite hamuna saluhut hulahula nami. Songon tu Tuhan i ma tapangido pangurupion, asa anggiat di joloan ni ari on dilumpahi Tuhanta angka jiloan nami dohot tangan nami marhite tangiangmuna, asa boi tarpasahat hamu tu joloan ni ari on. Naeng sombahon nami ma hulahula nami dison. Baen ma gondang pahompu i. Baen hamu ma panuturina, hami naeng mangkorashon ma. Di hamu tulang nami, nantulang nami, lae nami, dohot angka inang bahu nami di bagasan tingki on, jongjong hami dison angka tulang. I ma di parmonding ni datulang on. Hami pe dohot do hami turut berduka cita. Sisada sitaonon do hita angka tulang, lae, inang bahu. Alani i, di angka parjongjong nami di bagasan tingki on, molo pe tung songon on torop so piga ala situasi na manontuhon. Jadi didok roha, baen maklum ma hamu angka tulang. Alani i, sidohonon nami, lumobi ma di hamu lae nami naposo dope na so mangoli, terutama angka lae, tulang on na itopot hasonanganna. Hami mangido di hamu lae nami. Di tingki di ngolu ni tulang on, mungkin molo hubege hami ceritana, na burju do hamu. Alai unang di parborak ni tulang on annon di pudi-pudianna gabe hurang denggan di hamu, gabe adong di angka pangkurangina. Hami mangido on angka lae. Sioloi poda ma hamu. Alana nantulang na matua, unang gabe gara-gara ni hamu annon angka lae gabe ro sahit di nantulang on. Jadi mangido hami, hami angka laemuna, ba sada ma rohamuna na gabe mangihuthon di angka songon jejak ni tulang on di tingki di ngoluna. Hami on molo pe tung saotik tarpapungu hami turut berduka cita nami. Ndang ala ni holit nian, alai ala songon i dope tingki. Mangido hami tu hamu, tangihon hamu hami angka gellengmuna, huari na mangihut on. Baik ulaon habot ni roha, baik ulaon las ni roha. Asa boi tarpatudu hami di angka horong na boi tartumpaki hami hamu, hamu angka raja ni tulang nami. I do pangidoan nami di hamu angka tulang, molo tung songon i pe nuaeng songon hata saotik jo, songon sidohonon nami mandophon hamu, songon hata ni silua nami mandophon hamu tulang nami. Sidok ma tu i ma jo, ba mauliate ma i. Nami saotik mangkatai tu hamu. Tangkas dope ma hubege hami baritana, uju di ngolu ni lae on, mansai kompak do hamu jala sisada sungkun, sisada olo, sisada roha. Alai tamba ni amang do, tulang raja ni hulahula. Ingkon ma nian marsitukol-tukolon ma tutu hamu hulahulangku. Songon lampak ni dao marsaminaminan songon suhat ni robean. Laengku, hami, au ma sandiri marga Batuernahor, na tertera na tertulis di tertib acaranta, simatua ni boru sian Letanggiang. Unang ma holan songon ari dibaen hamu tertib acaramuna, adong marga Batuernahor borumuna. Raja nami marga Girsang. Hami ma tutu simatua ni boru marga Hutajulu. I do tutu tulang na basa, tulang na tulang na uli lamu. Tung songon on pe nuaeng parro nami simatua ni boru marga Hutajulu. Na dohot do hami raja nami, hira marlungun ni roha di paborhat ni hulahula nami on marga Girsang. Otik so sadia be raja nami dohot nantulang na basa na boi tarbaen hami simatua ni boru marga Hutajulu. Las ma roha ni raja i, tor songon i ma hulalasan hami simatua ni boru marga Hutajulu. Mauliate, sahileng ma hami sian punguan nami sian Sipatua. Alana alai so do kebetulan ro bendahara nami, lama be. Di laengku nang di anak inang bao. Jadi, so, Ro do hita na sada punguan. Alai tung pe nuaeng dison adong dope na so dison. Asa mudah-mudahan ma leng tu angka alangan na uli, tatangianghon nasida sehat. Jadi tung na songon dia pe di haroro nami on lae, na so tung manarita hamu lae, manida hami angka pargellengonmuna. Songon i ma sidohononku tu laengku. Jadi sesuai anggaran dasar naung tapungka, marade ma hamu annon manjalo sian hami gellengmuna. Songon i ma. Ala naeng ro ma hami mandapothon tulang nami, dapothon ma gondang na opat tusi, dapothon ma. Hamuna amangboru nami, namboru nami, bere, ibebere, lae nami, iboto nami. Asa rap hita paborhathon tulangmuna on, laemuna on, bapanta on, tu inganan parsatongkinan i. Jala godang nai angka amangboru, namboru, ito, lae, na naeng siulahononta di na laho pasingkophon ulaon sadari on, pos do roha nami di hamu. Unang pe ida hamu hami holan hulahula dison. I ma pangidoan nami di hamuna, boru nami, iboto, bere nami, dohot amangboru nami, namboru nami. Boru nami di hamuna saluhutna. Di na ro hamu mandapothon hami, las roha nami. Tarida do sian pandohanmuna angka bere, angka boru, angka lae boru. Na sisada sitaonon hita i ma tutu. I do na baen ni keluarga i. Makana adong hata na matua mandok, sarupa sinondangna dohot sinuluna. Ai ise na monding i, ise di girsa. Anggi nami, ai ise i, manga godang hamu, martulang, manga piga marga nangkaningan. Tulang nami. Ompung nami, atau jadi berarti sintong do sarupa tuakna dohot martuakna. Sarupa sinuluna dohot sinondangna tong. Na rap marsitaonon do hita. Di hata togar-togarmuna, hujalo hami. Marhite i ma angka raja ni boru. Tu joloan ni ari on pe anggiat ma gomos hita martangiang tu Debata. Anggiat Tuhanta Debata na mangalehon apul-apul na sumurung di hita na marhula boru, gabe na tinabo-taboan di hita na marhula boru. Arinta ma gabe tu joloan ni ari on, asal ma tongtong hita nasib masib. Ala nga simpul angka punguan nami na marhula boru di ombas on. Hupangido hami tu hamu pande nami, songon pandok ni na matua, tinahu i na mual na tio, binahen tu pamuhatan. Baen ma sitio-tiona i amang, ras padomu ma tu hasahatan. Nang pe di bagasan habot ni roha di bagasan tingki on, ala boi do hita marpungu na laho paborhathon i ma lae na parjolo parhorasan on. Di hamu tulang nami, di bagasan tingki on di haroro nami, i ma di na marujung ngolu lae nami di bagasan tingki on, ala dohot do hami angka tulang turut berdukacita, jala moru bilang-bilang sian tonga-tonganta i ma lae na tahaholongi on. Di bagasan tingki on songon hami boru tuamuna manang pe boru sihabolonan, sekaligus muse sian hami songon sada simatua ni boru, i ma abang pardulu mas. Dison ro do hami saluhutna mandapothon hamu tulang nami. Alai sipangidoan nami tu hamu angka tulang, sada rohamuna saluhutna. Jala on do las ni roha nami, hami angka gellengmuna marga Situngkir. Molo sada rohamu, hami pe samak-samak. Ala hubereng hami sian saleleng on, i simarujung ngolu lae on, ndang ipaboa hamu tu hami. Jadi makana tung pe na so gok hami ro, angka inang bahul, angka tulang, unang gabe marpangunangi rohamuna. Jujur sama sekali molo hami ndang huboto hami i simarujung ngolu lae on. Jadi alani i ma lae, hami ndang na manuntut, i do hasadaon ni rohanta. Adong angka na marlobi hurang, i do sidok siboru puas siboru bangkara, molo nga puas so ada mara. Dalan nami mangurupi hamu angka tulang nami. Ndang ala ni godangna angka tulang, olat ni do na sanggup tenaga nami. Alai tung songon on pe na boi hupasahat hami, anggiat ma sai Tuhanta ma manambai angka pasupasuna tu hamu tulang nami saluhutna. Na tulang nami Girsang. Dison jongjong hami songon pargellengonmu, manang songon hita sandiri songon simatua ni borumu. Di bagasan sadari on tulang, molo dibereng hami do rinta ni rohamuna, hasadaon ni rohamuna, bukan main las ni rohanami, lumobi hami gellengmu. Alai di bagasan ni on ma angka tulang, mangido hami gomos tu hamu saluhutna tulang nami. Anggiat ma nian, songon di bagasan ulaonta di bagasan sadari on, hasadaon ni roha di hamu, lumobi ma di hamu tulang nami. Molo ndang boi sada rohamu tulang nami, tontu hami pe, angka gellengmu, mungkin ndang boi sada. Alana boasa hudokkon songon i, ndang boi sada hamu tulang nami dohot situlang nami. Jongjong nami dison, torop so piga do hami. Alai di hasadaon ni roha i ma bereng hamu, i ma di hami gellengmu. Partisipasi nami songon sian hami gellengmu, i ma di partuat ni lae on na tahaholongi on. Ba tung pe dos so sadia annon on, ba unang dibereng hamu i. Hasadaon ni roha nami ma bereng hamu, dohot las ni roha i. Alai hupangidohon songon i tu hamu tulang nami Girsang. Sada ma rohamu, molo dibereng hami nian ulaonta di bagasan sadari on, nunga tung bagak las ni roha nami, lumobi hami gellengmu. Alai na disombuon nami ma tulang nami on, baen ma jo amang marolopolop tondingki. Nami, namboru nami, lae nami, iboto nami, hela nami, boru nami, saluhutna ma tahe hamu pamoruon nami Situngkir marga. Huboto hami do tangkas angka amangboru holong ni rohamuna. Pintor ro hamu, dihalaputi hamu, diula hamu siulaonmuna di tonga ni jagonami on tanpa husuru hami. Ndang pola huparenta hami, pintor diboto hamu marsibua ulaonna hamu, i do las ni rohanami, balga ni rohanami. Tanda ma hamu antong boru tuanami. Rohanami di angka hamu pamoruonnami secara khusus boru tua manang pe boru sihaburanonnami. Jala toho dakdanak pe iba, tonggo diceritahon natuatua i hamu boru sihaburonon. Jala sampe sonari pe tonggo nian sintap ni na tolap hu paeti hutami. Hamuna mandapothon hami. Ndada hape holan di gogo, las dohot do di sibaenon dohot di pingkiran. Las rohanami diboan hamu ringgit sitio soara. Martangiang ma antong hami tu Debata asa lam tu tiona panailimuna, lam tu tiona hajolmaonmuna, lam tu tiona panggabean parhorasan di hamu saluhutna pamoruonnami marga Sitokkeng. Natuatua ni tu joloan ni ari on, ompungna. Alani, baen ma tortor pahompu i, molo tung boi angka rajanami, pargonsinami, gondang husip i ma baenkon, asa marhusip angka pahompuna on tu ompungna. Aku inilah kebangkitan dan hidup. Siapa yang percaya akan Daku, walaupun sudah mati, ia akan beroleh hidup. Dan siapa yang hidup serta percaya akan Daku, tiadalah ia akan mati selama-lamanya. Kita berdoa. Ya Allah, Bapa kami yang di surga, Tuhan yang Maha Kuasa, Engkaulah penolong bagi kami pada waktu kami dilemahkan oleh kedukaan. Kami berdoa kepada-Mu, kiranya Tuhan memberi kami kesempatan untuk percaya kepada-Mu. agar kami beroleh penghiburan dan berkat yang akan menolong kami pada saat ini dan pada tiap-tiap waktu di mana kami membutuhkan pertolongan. Demi Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari. Juara opat, laguna Nasa jolma ingkon mate, nasa jolma ingkon mate, ingkon mago sibuki. Na mangolu ingkon mate asa dung denggan muse. Gabe bangke jala ingkon do malangke. Sogot bangke di Tuhan songon na i, amin. Bapak dan Ibu yang dikasihi oleh Tuhan, secara khusus untuk Inang beserta keluarga yang sedang berduka secara fisik, secara kekeluargaan pada saat ini, biarlah melalui firman Tuhan ini kita dihiburkan, kita ditolong untuk mengerti akan semua perjalanan kehidupan kita. Nats firman Tuhan yang akan menjadi renungan bagi kita pada saat ini, secara khusus ketika kita akan mengantarkan orang tua yang sangat kita kasihi, Amang Girsang, yang ada di depan kita, diambil dari Ibrani pasal 9 ayat 27, demikian firman Tuhan. Dan sama seperti manusia ditetapkan untuk mati hanya satu kali saja, dan sesudah itu dihakimi. Sekali lagi, dan sama seperti manusia ditetapkan untuk mati hanya satu kali saja, dan sesudah itu dihakimi. Sedemikian jauh pembacaan firman Tuhan. Bapak dan Ibu, saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, perenungan firman Tuhan ini mau mengingatkan kita bersama-sama bahwa ketika ada kematian di tengah-tengah perjalanan kehidupan kita, baik di dalam keluarga, di masyarakat, di huria, itu mau mengingatkan kita bahwa kita akan menyusul. Iya. Kalau ada kematian, mungkin yang timbul di dalam pertanyaan dan pemikiran kita, kapan kita akan menyusul? Inilah yang menjadi pertanyaan dan pergumulan bagi kita bersama. Apa yang mau kita ambil dari perenungan firman Tuhan ini? Mau menolong kita supaya kita lebih berhikmat, lebih bijaksana, lebih waspada dan hati-hati ketika kesempatan kita hidup di dunia ini, supaya kita tetap senantiasa bersandar kepada pengajaran Tuhan. Orang mati itu tergantung kepada Yang Maha Kuasa, yaitu Allah itu sendiri, yang sudah ditetapkan di dalam diri Yesus Kristus, yang menentukan apakah iman kita, apakah kepercayaan kita, apakah kesetiaan kita layak untuk memperoleh kehidupan yang kekal selama-lamanya. Iman dan kepercayaan yang kita miliki merupakan suatu pengharapan bagi kita. Ke mana kita nanti setelah mati, itu bukan lagi urusan yang hidup, tetapi itu adalah urusan Allah itu sendiri. Apa yang mau ditekankan oleh perenungan firman Tuhan ini secara khusus untuk Amang dan Inang, serta seluruh keluarga dan kita semuanya yang sedang berduka pada saat ini. Hamatean jamita na tarida, na tangkas di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolunta. Ini adalah khotbah yang hidup, yang akan mengingatkan kita bahwa tidak ada satu pun dari antara kita yang terlepas dari penghakiman. Kita semuanya ini akan dihakimi oleh Yesus sebagai tujuan atau akhir kehidupan kita berdasarkan iman dan kepercayaan kita kepada Allah. Holan dua do inganan di penghakiman. Surgo hasonangan songon lagunta i, baru na paduahon, kehidupan yang kelam gelap yang penuh penderitaan selama-lamanya, mungkin sama seperti khotbah kita di minggu yang lalu. Sama seperti manusia ditetapkan untuk mati hanya satu kali saja, dan sesudah itu dihakimi. Biarlah renungan firman Tuhan ini mengingatkan kita. Alana jamita ndang tu na monding, alai tu hita na mangolu dope saluhutna di bagasan portibi on, asa hot haporseaonta di Debata. Akulah jalan, kebenaran, dan hidup. Tidak ada yang sampai kepada Bapa kalau tidak melalui Aku. Kehidupan kita di dunia ini memiliki batas dan waktu tertentu, dan setelah itu masih ada kehidupan yang telah disediakan oleh Allah sesuai dengan janji Yesus Kristus. Untuk firman-Mu yang telah kami dengarkan bersama pada saat ini, Bapa yang baik, biarlah firman-Mu ini mengingatkan kami akan tugas dan tanggung jawab kami di tengah-tengah dunia ini. Ajarilah kami untuk menjadi umat yang setia dan taat kepada-Mu, supaya di dalam penghakiman nanti kami memperoleh upah sesuai dengan iman dan kepercayaan kami. Kami tinggal bersama-sama dengan Allah di surga. Hamba-Mu juga berdoa secara khusus untuk keluarga yang ditinggalkan oleh orang tua yang sangat kami kasihi, Amang Girsang. Berkati, sertai, dan tuntun mereka. Dan biarlah Roh Kudus-Mu yang senantiasa menjadi penghibur di tengah-tengah kehidupan mereka. Inilah permohonan doa kami, dalam Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Sai Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga songon na di banua ginjang. Lehon ma hami sadari on siap ari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami ditio pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon, dohot hagogoon, dohot hasangapon saleleng-lelengna. Anugerah Tuhan kita Yesus Kristus, kasih sayang Allah Bapa, serta persekutuan dengan Roh Kudus, itulah yang senantiasa memberkati, menyertai, serta menghiburkan sejak hari ini, besok, sampai selama-lamanya. Amin. Ai malungun do rohangku mandapothon Debatangku. Mandapothon Debata.